Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Para qori dan qoriah yang kami hormati, yang kami sayangi, semoga selalu dalam kesehatan dan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Pada kesempatan hari ini ya, ini pukul 11 lebih 15 menit saya akan memberikan contoh ya, bahwasanya ini adalah jahe merah. Jahe merah ini sangat luar biasa untuk para qori dan qoriah dalam mengobati batuk ya. Ini cerita sedikit. Beberapa hari yang lalu, 2 hari yang lalu ya, para kawan-kawan sekalian, saya ini kehujanan dan mungkin masuk angin ya. Jadi yang biasanya para qori dan qoriah hadapi biasanya adalah masuk angin. Masuk angin inilah ya, menurut kami juga ya, itu yang menyebabkan batuk. Mengapa demikian? Karena ada dalam diri ini ada angin ya, bahasanya seperti itu. Jadi proses dari batuk itu biasanya itu kita ini air liur kita ini kental ya kawan-kawan sekalian. Air liur kita ini kental. Setelah itu kita ini tenggorokan ini kayak ada semacam yang mengganjal di sini. Dan badan ini terasa anget. Nah, karena kita sama-sama qori ya mungkin ya, kawan-kawan sekalian pasti mencari gimana solusinya agar kita ini terhindar dari bahasa Jawanya cantengan ya. Tapi kalau bahasa Indonesianya itu radang. Radang itu gejalanya itu air lendir itu kental ya, air lendir itu kental, dan kita ini terasa kalau minum air ini terasa kayak ada mengganjal di tenggorokan kita. Nah itu radang ya. Nah saya akan berbagi dan ini langsung saya yang akan mencobanya. Di antaranya adalah jahe merah. Jahe merah ini para kawan-kawan qori sekalian bagus luar biasa. Saya udah sering mempraktekkan. Jadi yang mau batuk insya Allah tidak jadi batuk atas izin Allah. Lewat apa? Insya Allah lewat perantara jahe merah ini. Jadi para kawan-kawan sekalian, bagusnya mau tidur ya, makan dulu ya. Pas terasa di sini udah mulai air liur kita ini kental ya. Bismillah ya, atas izin Allah. Ini potong ya. Potong jahenya ini, potong aja ya. Jahe ini dipotong terus dikocek. Kalau bisa segini. Ini tadi kami udah mencobanya nih karena tidak ada yang merekam ya. Jadi insya Allah ada kawan kita yang bantu merekam sekarang. Tadi sudah saya coba. Ini kami coba juga jahe merah ini akan saya makan ya. Insya Allah untuk mengobati batuk. Nah ini ada jahe merah. Mohon maaf ya, kecil ya. Tadi udah besar ya, kami ini sudah kami potong, kami coba. Ini jahe merah dan langsung dimakan. Ya, ini langsung saya makan. Ini sisanya tadi ya. Tadi udah besar ini segini tadi, udah saya makan. Nah ya, insya Allah akan mengobati batuk ya. Tapi batuk itu pasti kan sedikit demi sedikit, tidak langsung sembuh ya, karena proses ya. Ini langsung kita makan. Bismillahirrahmanirrahim. Jahe merah. Kalau kuat langsung ditelan jahenya ya. Kalau tidak kuat ya kayak tebu ya kan kawan, diisep terus sarinya dibuang ya. Ampasnya dibuang, yang sarinya diminum ya. Ini tadi pagi saya sudah mencobanya. Ini satu ini langsung lebih bagus, langsung satu ini ya. Nah, potong. Tapi makan dulu ya kawan-kawan, makan dulu. Setelah makan ini kawan-kawan jangan minum. Ya sekali lagi, setelah makan jahe merah ya, jangan langsung minum. Jadi tunggu. Kan panas ya. Segini aja panas loh, apalagi segini. Tadi kami udah mencobanya ya. Nah, panas. Dengan kita habis makan ini insya Allah keluar angin kita.
Ah, keluar. Keluar ya. Nah, itu adalah salah satu cara terbaik menurut pengalaman saya pribadi ya. Alhamdulillah semenjak kami tahu caranya mengobati radang. Radang itu biasanya proses mau batuk. Radang itu adalah proses mau batuk. Itu insya Allah obatnya, insya Allah atas izin Allah lewat jahe merah ini obat alami bisa menyembuhkan batuk. Tapi ingat, batuk itu adalah proses penyembuhannya itu ya, karena di sini pasti ada dahak ya. Dahak itu akan mengental, menggumpal nanti ya. Dan ingat, kalau bisa ya, para kori dan koriah, kalau bisa itu mau tidur baru makan ini. Mau tidur ya, setelah mau tidur jangan minum. Tapi habis bangun tidur minum banyak-banyak. Minum banyak-banyak air putih ya, diembunkan enggak apa-apa. Ya, dibiasakan enggak apa-apa. Atau air hangat enggak apa-apa. Nah, itu insya Allah paginya langsung keluar semua lendir itu. Apa dak yang besar yang menggumpal tuh warna-warna kuning apa ya, kuning muda itu ya. Menggumpal itu insya Allah proses ya, karena batu ini penyembuhannya proses, insya Allah proses dan itu insya Allah cara terbaik. Berbagi tips, kalau masalah yang lainnya insya Allah masih banyak yang ingin saya sampaikan, termasuk belum cara mengkonsumsi air asam Jawa, itu juga bagus. Nanti insya Allah saya akan upload ke selanjutnya. Dan ingat, dicoba sekali lagi, dicoba, dikupas langsung dimakan. Tapi sebelum makan ini makan nasi dulu ya. Setelah makan ini jangan minum. Insya Allah itu akan menyembuhkan batuk kita dan akan menyemplingkan atau meninggikan suara kita. Itu aja, terima kasih. Mohon maaf apabila ada kekurangan. Pokoknya intinya sama-sama belajar. Mohon maaf kalau ada kekurangan, kesalahan. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wa inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.